¿Crees que conoces a los pájaros? Apuesto a que estos 5 datos te sorprenderán. 1. El corazón del colibrí puede latir a más de 1200 por minuto. 2. Los búhos pueden girar la cabeza hasta 270 grados. 3. Algunas aves ven ultravioleta que nosotros no vemos. 4. Los pergoleros machos construyen galerías de arte para cortejar. 5. El charrán ártico migra unas 50.000 millas cada año.